Nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur senantiasa kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayah serta pertolongannya jualah, sehingga kita pada malam hari ini kembali dapat bisa berkumpul menyambung silaturahim kekeluargaan kita sesama muslimin dan muslimat, dan juga sekaligus mengkaji ajarannya Rasulullah, menuntut ilmu yang difardukan oleh Allah dan Rasul, mengulang kaji ilmu agama yang mungkin kita sudah pernah mempelajarinya. Kembali kita memperbaharui niat, menghadirkan ulang niat kita. Hadir di sini kita menuntut ilmu ini semata-mata menjunjung perintah Allah, mengharap keridhaan Allah, menjunjung perintah Rasulullah, mengharap syafaatnya Rasulullah, bersyukur atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah dan apa-apa yang diniatkan oleh guru-guru kita as-salafus saleh. Dan juga kita senantiasa berharap mudah-mudahan dengan berkah menuntut ilmu segala dosa kesalahan kita diampuni Allah zahir batin seumur hidup, segala amal kebaikan kita diterima oleh Allah, rezeki kita yang halal diluaskan Allah, penyakit kita zahir dan batin disembuhkan Allah, dan mudahan seberataan kelak kita dimatikan oleh Allah dalam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keduanya kepada junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat, zuriyat, dan orang yang beriman mengikut beliau ila akhir zaman, ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Muslimin dan muslimat, kula warga seberataan yang dirahmati serta dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala asy-syekh al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharaini, amin. Dan disunatkan tiap-tiap orang yang hendak masuk jamban itu mendahulukan kakinya yang kiri dan membaca doa ini sebelum masuk. Nah, ini kan tadi. Jadi setengah daripada sunnah Nabi nang senantiasa digawi oleh Nabi kita, nah yaitu bila masuk kawisi, masuk jamban atau masuk kakus, nah itu kita memakai batis kiri badahulu. Batis kiri badahulu ini kebalikan daripada masuk masjid. Nah tadi bila kita masuk masjid batis kanan. Dan tempat-tempat kebaikan, bila tempat-tempat kebaikan itu sama kayak masjid, jadi kita masuknya batis kanan. Nang apa tempat kebaikan, majelis ilmu, sekolahan, punya tempat-tempat perkumpulan kebaikan, kita melangkah pakai batis kanan memasuki ruangan. Nah kayak itu juga sunat mendahulukan kaki kiri masuk ke dalam WC dan tempat-tempat nang kada baik. Nah tempat-tempat nang kada baik nang kita mesti masuk ke sana misalnya. Nah itu kita dahulukan batis kiri. Nah ini kada kawan, kada beingat. Nah jadi mesti beingat, sadar bahwa aku nih masuk WC, jadi kiri didahulukan. Jadi di muhara lawang WC itu mesti ada kita nih bepandam hati kita nih, artinya ini hendak masuk WC. Nah itu otomatis kita menyetel langkah supaya batis kiri nang badahulu. Otomatis disetting langkah ini supaya kiri badahulu. Amun kita kada
itu kadang menutup kemungkinan kanan dulu, karena langkah kita ini kan ya, sembarang aja Pak, nah, melangkah pas kanan masuk pas kanan. Nah tadi karena kada diatur, nah kada diatur pada hulu. Dan membaca doa bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, dengan nama Allah sesungguhnya aku berlindung dengan engkau ya Allah daripada godaan syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Karena WC itu adalah rumahnya atau tempatnya kediaman syaitan. Jadi kita ke sana menyerang pendengarannya ke orang. Nah mestilah kita pakai perisai atau dinding supaya kita jangan diganggu olehnya, yaitu doanya. Jadi apabila kita membaca doa ini, maka aurat kita kada bakal bisa dilihat oleh syaitan di dalam WC, sekalipun kita maco selawar. Tapi bila kita kada membaca doa ini, nampak kelihatan oleh syaitan aurat kita itu, bentuknya ketahuannya. Nah, bila kita kadang baca doa ini, bah aja syaitan antik pang barang pun kawan dia kelihatannya, karena kada kita baca doa ini. Nah tapi bila kita baca besinsurnya kada melihat, napa aja syaitan ini pindah samut nih kada kelihatannya tadi. Jadi selamatlah kita daripada diganggu olehnya. Amun inya melihat diganggunya, nah dipermainkannya secara otomatis bisa mendatangkan was-was dalam WC. Nah tadi beresihkah udah bebasuh nih balumkah, beresihkah udah balumkah simbur pulang, beresihkah udah balumkah simbur batu cium kayaknya masih bau simbur pulang bau tulin naik. Ya kan ya. Nah karena memang syaratnya membasuh itu kadang mesti dicium. Mengetahui tandanya suci itu dengan kasat. Bila berbunyi keciot ya, nah berarti itu suci. Suci. Sekalipun bebau masih ada. Kada awam kada pakai sabun. Nah jadi bilanya kasat sudah. Nah itu berarti tanda sudah bersih. Hampir dah basuh. Nya ada orang was-was basuh aja terus belencat walau kawan tadi. Kebanyakan basuh kenapa nih was-was. Nah itu diantaranya syaitan mengganggu. Jadi kita baca doa. Ya kah baca doa. Mun kulir mah pali tipal di atas di muka lawang WC. Nah tadi. Pokoknya di mana? Yang penting kita baca doa ini, jangan dibaca doa ini. Dan dibaca sesudah keluarnya daripada WC. Ghufranakal hamdulillahilladzi adhaba 'annil adza. Itu bisa annil adza langsung, bisa juga anniyal adza. Terserah aja lah. Wa afani. Nah, ghufranakal hamdulillahilladzi adhaba 'annil adza wa afani. Ampunilah ya Allah dosaku, pujian bagi engkau ya Allah yang menghilangkan akan daku daripada penyakit dan mensehatkan akan daku. Itu maksudnya doanya tadi. Artinya kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa maka imbah keluar WC maka kita meminta ampun? Karena di sana kita kada ingatan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Rahatan di dalam WC itu jarang kita ingat bersyukur. Nah, tadi lalu bila keluar meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa aja bersyukur nang apa behira itu. Jika makan bisa. Nah, syukur Allah membuangi sesuatu yang sudah kada penting lagi di dalam awak kita nih. Ya kada.
Kotoran tuh ada penting lagi itu, jadi itu dibuang, jangan digaduhi. Nah jadi dibuang, dan alhamdulillah kawa membuang ninto, kawa dikawaakan oleh Allah. Jangankan kita umpamanya sudah di dalam proses di dalam WC itu, kita nih ujar guru bahari hendak bahira sakalinya pas WC itu puang kada beurang, itu nikmat kada bahira. Kita nih hendak banget bahira, bila datang ke WC puang WC itu kada bahira, nikmat luar biasa dari Allah SWT. Coba bayangkan seandainya beurang, Anda mau bira soalnya datang wisi burang, nah hamba si tebur aja di luar jangan, nah tadi, nah jadi belum masuk lagi di luar aja sudah dapat nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kada beurangnya wisi, kosongnya wisi jamban itu sudah nikmat. Nah apakan lagi kita kawa tadi mengeluarkan kotoran. Sesuatu nang apabila diganaakan di awak kita jadi penyakit, nah dikeluarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu nikmat. Nah lalu karena kita jarang ingat itu, nah di dalam WC, nah maka bila keluar minta ampun lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dasar naran pian coba pian rasakan bila bahira itu nikmat banget. Tadi kada siapa nang kada siapa diurusi, pokoknya ikhlas berbekira. Bahira tuh ikhlas banget, kada ada ria, kada ada ungah, pokoknya ikhlas banget tuh Pak. Nah tadi saurangan, kada siapa yang menggaduhi. Nah tuh, jadi bila kita ingat bahwa itu nikmat Allah, nah berarti ibadah itu jadi ibadah karena. Nah, kalau bersyukur jadi ibadah. Nah lalu karena kita rancak bisa kada ingat, maka bila keluar meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan aja pian mun kada kawa bahira atau kada kawa bekami sakit ari-ari bangkak, bila kawisi sir ya itu berarti masih kawa mengeluarkan ngarannya mendisir kayaknya ngaiwak. Kenapa? Ari-ari bangkak karena bekami. Coba mun kada kawa bekami kayak apa? Nah, kayak Pak mun kada kawa bekami sakit ari-ari tadi. Parut sakit hana bekantut, kada mau bekantut. Betunggi-tungging tumbalik kada mau tekantut, parut sakit. Banyak orang nang sanggup bayar jutaan untuk operasi supaya keluar itu angin. Nah, ada kita Pak. Nah, wayah pahandak kawa kita, alhamdulillah. Nah tinggal kita lagi menempatkan sesuai aturan agama kita nenek. Bila bekami, bila bahira sesuai di mana aturan orang Islam. Artinya di tempatnya jangan sembarang juga nih. Mantang-mantang kawat harus bekami, di mana bekami cur hibak curung orang. Bulik pasar malam umpamanya. Nah bila isuk orang nuri ya jurang maka kada hujan. Bila diparaki hancing sumpahi orang bungol jurang kakanak ini, nah siang sudah mantang-mantang kawah bekami sembarangan bekami jangan juga. Nah jadi sesuaikan kondisinya lokasi nang diajarkan oleh syariat kita agama Islam tadi. Bekantut umpamanya kawah kita jangan juga mantang-mantang kawah harus bekantut di mana hendak put riput bekantut. Kada melihat di mana situasinya, di mana kondisinya. Nah tadi bila hendak bekantut kantutakan, jangan juga. Nah, mantang-mantang kawat harus bekantut, lalu langsa kehendak bekantut, jangan juga. Atau diulah main-mainan mantang-mantang kawat harus bekantut, betampur kantut. Kawan-kawan, nauzubillah. Kada dah. Nah jadi perlu kita meminta ampun karena jarang kita ingat bersyukur tadi. Namun seandainya kita ingat Bang bersyukur, kita ratan di WC umpamanya, ratan anu nih acara ritual umpamanya, ratan acara nih. Ingat kita bahwa ini nikmat Allah luar biasa ya ada. Ingat kita karena kita tahu Bang
belajar. Oh berarti ratan bahira, ratan bakami, ratan qadha hajat tuh berarti perlu kita ingat bahwa itu nikmat Allah. Jadi aku mulai ini aku punya bila bahira aku ingat akan Dupang. Ya kan? Bila bakami aku ingat akan Dupang. Harap berarti. Tetap kita sunat membaca ini doa bila imbah keluar. Tetap. Bukan berarti kayaknya aku saja ingat dah bersyukur dalam misi. Jadi aku kada perlu lagi mah hafal yang gue pernah alhamdulillahiladzim aku kada perlu hafal lagi itu. Itu kan kekanakan aja jar, nang kada ingat ya. Aku udah sampai aja ilmunya. Aku ingat terus. Nah bila bahira nih ingat terus aku. Bila qadha hajat ingat. Nah tetap sunat membaca doa ini. Kenapa? Karena syukur kita kada sempurna di dalam misi itu. Kawa kita ingat dalam hati, kada kawa kita memuji Allah dengan lidah, kada kawa. Dan kada boleh dan misi bahira. Alhamdulillah, alhamdulillah kada boleh, kada kawa. Nah oleh karena itu tetap bila imbah keluar baca ghufranakal hamdulillahilladzi adhaba annil adza wa afani. Apakan lagi kada ingat pada nikmat makin nyai dibaca ini doa tadi. Nah kan situlah. Nah kemudian kayaknya pulang dan sunat membaca doa ini. Nah, ada lagi doanya tadi. Kita membaca kitab nang sebutingnya pulang nih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asy-syekh al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Perhatikanlah takut itu daripada mengingat sifat Allah Al-Qahhar. Artinya maha memaksa. Allah Subhanahu wa ta'ala itu maha memaksa dan maha perkasa. Kadada nang kawa untuk menghalangi nang apa nang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah maka kita takutan kita lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seandainya kita nih rajin juga ibadah tatap kita mesti takutan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal sembahyang kita beres, puasa kita beres, baca Quran kita beres, istighfar kita beres, salawat kita beres ibadah kita. Tetap kita disuruh takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah ini bersifat Al-Qahhar, maha perkasa, berkuasa dan memaksa. Bahkan saking berkuasanya Allah, orang yang ahli ibadah siang malam itu bisa dimasukkannya ke dalam neraka. Bisa. Saking perkasanya, gagahnya dan memaksanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jangan sekali-kali kita merasa aman. Nah tadi jangan sekali. Kalau aku aja beres, ibadah beres, sembahyang beres, kada ada nang tabang kalainya aku. Jadi kada nang perlu ditakutanakan aku aja. Nah, tetap wajib disuruh takut kepada Allah. Karena orang nang beribadah itu kada mesti masuk surga. Bisa aja dibuat oleh Allah ke dalam neraka, bisa. Orang yang sudah jadi wali aja bisa dicabut oleh Allah pangkat wali. Ini maka jadi wali sudah, makrifat sudah lawan Allah. Udah orang bahari sampai dah lawan Tuhan, bisa dicabut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apalagi awak wala makin nyai tadi makin takut lagi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kada ada alasan untuk kada takut lawan Tuhan, tuh kada ada alasan. Hanya iman yang lemah bila kada ada rasa takut. Kada ada hilangnya rasa takut. Nah itu menandakan iman yang lemah. Kenapa? Karena iman yang sempurna kada ada alasan untuk kada takut lawan Allah, tuh kada ada alasan. Jadi mesti takut lawan Allah Subhanahu wa ta'ala tadi, lawan siksanya, azabnya tadi, keperkasaannya Allah.
dan azab yang dijanjikannya kepada siapa yang meninggalkan perintahnya atau mengerjakan barang yang dilarangnya. Artinya Allah berjanji, siapa nang kada taat lawan aku ya Tuhan, ku siksa orang itu. Siapa nang wani menggawi nang ku tangan, itu ku siksa uji Tuhan. Nah tadi maka nang berucap ini orang nang menguasai segala-galanya. Segala fasilitas kita bisa dicabutnya, segala harta benda kita bisa ditariknya, kendaraan kita bisa dicabutnya, rumah kita bisa dibakarnya. Nah jadi kita takutan, takutan tadi kalau diazab dan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka dari rasa takut itu, bujurnya rasa takut, berbuahlah amal semalam. Lalu kita tunduk lawan Allah, lalu kita patuh lawan Allah. Nang apa nang dilarang oleh Allah kita jauhi tadi. Mun tidak, mun kita wani, nah itu Allah maha menindak, dan Allah bila menindak kada pandang siapapun ditindak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya tadi sekalipun walinya itu bisa dicabut olehnya. Nah, saking menindaknya Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat keluarga seberataan yang dirahmati serta dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi artinya kita mesti apa ya oleh hati-hati lah kita. Nah, hati-hati. Tanda kita takutan itu kita hati-hati. Melaksanakan perintah Allah, hati-hati kita melaksanakan, jangan luput. Rukunnya, syaratnya mesti kita kaji. Bila luput kadesah kaina itu jaka ibaratna kita mahuhulut warangannya, mahuhulut menggawi tapi kada bujur-bujur menggawi sehingga kadesah. Nah tadi itu bukannya maulah Allah Subhanahu wa taala ridha, bahkan menambah kemurkaan Allah. Ujar Imam Hasan Al-Basri, sembahyang yang kada khusyuk itu bukan mendatangkan keridhaan, bahkan memperbesar murka Allah Subhanahu wa taala. Berarti menitu aja kada usah sembahyang makinnya. Nah, tadi. Jadi kada ada jalan lain selain menuntut ilmu sebanyak-banyaknya, mengaji sebanyak-banyaknya. Karena jera Abah Guru bahari menuntut ilmu ini, nah itu semakin kita tuntut, kita ini semakin banyak nang kada tahu. Semakin kita mengaji, kita semakin banyak nang kada tahu. Nah, tadi semakin banyak nang kada kita ketahui tadi. Jika kita misalnya bergaul di masyarakat, nah itu kita mesti hati-hati. Jangan sampai merendahkan orang, jangan sampai menghina akan orang, takut kita. Takut. Jika kita misalnya dapat nikmat, nah ingat kita terima dengan syukur. Mun tidak, mun kada disyukuri, dicabut oleh Allah. Takut kita. Dapat bala musibah bamanya, kita terima dengan sabar. Mun tidak, takut kita. Bala musibah itu bukan hanya zahirnya bala, batinnya pun jadi siksaan lawan kita. Mana bala, mana jadi siksa pulang. Nauzubillahi min dzalik. Nah, jadi hati-hati. Disebutkan bahwa Allah Subhanahu wa taala ada menyembunyikan sesuatu di balik sesuatu yang lain. Di antaranya ujar ulama, Allah menyembunyikan seorang walinya di antara manusia-manusia makhluknya. Artinya kita hati-hati lawan orang. Kalau orang itu wali Allah Subhanahu wa taala, itu disembunyikan oleh Allah.
Jadi kita kadewani nyambati orang, kadewani merendahkan orang, kadewani mahina orang. Kalau wali Allah, maka bila wali Allah itu ujar Allah, man ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb. Ya kan? Barang siapa mengganggu waliku, maka inya perang melawan aku, ujar Tuhan. Nah, kalah kita manangnya. Nah, jadi kita hati-hati lawan orang. Kalau kusidin wali Allah, jangan seorang merasa wali. Ikam aja hati-hati lawan aku. Kalau aku wali, nah ini luput, salah ingkutan ngarannya, salah pegangan. Nauzubillah. Nah, dan ada juga Allah itu menyembunyikan kemurkaannya di dalam segala maksiat. Apapun itu maksiat, di situ tersimpan kemurkaan Allah. Nah, halus ka maksiat apalagi ganal maginnya, di situ pasti ada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Artinya sekecil apapun maksiat, sebisa mungkin kita untuk menjauhinya. Nah, menjauhinya. Di dalam bergaul pekawan kita hati-hati, takutan kita kalau kita bergaul dengan pergaulan yang luput. Nah, sehingga dengan sebab bekakawanan, asik bekakawanan, lalu lupa kita kepada Allah. Lalai kita jadinya gara-gara keasikan bekawan. Karena kawan itu sangat menarik bagi kawannya yang lain. Artinya lakas banget kontak kawan itu. Jadi bila kita nih umpamanya kada bisa berukuk, tapi kan tujuh kawan orang yang berukuk, lihat ya tuh maisap tuh 2-3 bilah. Beri kawan dulu, ada apa aja kawan nah gratis ya. Karena ketutukannya nukar seorang dah rukuk. Kenapa yuk? Karena bekawan. Nah kayak itu juga bila kita bekawan sama orang yang maksiat lawan Allah, nah itu kayaknya lama kelamaan kita akan tertarik. Almar'u ala dini khalilihi, seseorang itu atas agama kawannya. Nah kayaknya akan tertarik dan kita bisa juga meninggalkan kewajiban itu gara-gara ngalih di kawan. Nah ngalih lawan kawan jahan gara-gara. Makanya hati-hati di dalam memilih kawan. Maksud kawan ini kawan yang rakat. Amun nang patuh-patuh biasa itu ada apa-apa. Bukan berarti udah boleh aja kawan. Jadi jangan ada patuh lawan orang. Jadi tarasan betangan. Artinya maksudnya nang rakat banget. Nah, tadi rapat. Nah, itu kita memilih hati-hati. Jangan sampai kita apa ngarannya nih? Gara-gara bekawan itu kita menjadi lalai. Nauzubillahi min dzalik. Takut mencari pasangan umpamanya. Nah, mencari pasangan nih misal. Nah, kita hati-hati juga nih tuh. Takut kita kalau dengan sebab pasangan kita nih, nah kita jadinya berubah. Banyak orang nang lagi bujang, luar biasa rajin majelis. Nih lagi bujang. Rajin ke pengajian, rajin. Pokoknya bila ada majelis taklim, tablik akbar, rajin lupang bujang, belah udah bebini, jarat bini dibatis. Asik kada kau lagi turun ke pengajian, kada kau lagi turun majelis, kada kau lagi nuntut ilmu. Nah, ini katanya memburuk berarti. Nauzubillah. Jadi ya hati-hati kita, artinya teliti. Nah, jangan beberang aja. Jorong kamu nak kawin lah nang kaya pa hendak barang haji aja asal bibini. Kada kawa kayak gitu. Barang haji asal bibini. Jangan dintu. Nah, yang bini gin ada. Nauzubillah. Jadi kita mesti memilih dan memilah, itu hak kita untuk memilih. Kayak itu juga bibinian sama. Nah, jangan pasrah total. Ulun aja siapa kan mendatang terima tarus. Nah, mun gak itu ada bagus ngarannya. Jadi kita itu hak kita memilih. Ya, memilih. Nah, dengan ilmu yang kita ketahui. Jangan sembarang. Takutan kita. Nah, kalau dengan sebab itu kita menjadi lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau orang
menjalani ma'rifat. Nah itu mereka di dalam segala aspek rasa takut itu ada, meliputi, bahkan bukan hanya nang kayak kawan atau pergaulan dan lain sebagainya, segala fasilitas mereka yang mereka pakai itu tersimpan rasa takut di hati mereka. Maksudnya misalnya ada berisi harta, ada berisi kendaraan, berisi ini, berisi itu, tapi kualitas ibadah kada bertambah saban hari, ilmu kada bertambah saban hari, padahal rezeki mengalir terus, umur sihat. Nah mereka takut kalau itu istidraj dari Allah atau lanjuran. Aku ngiti jan, apakah kau jan sembahyang kan kada tapi kadang tapi aku jangan disuagari kaya jangan arai. Aku ngiti jan ke pengajian mimihan aja kan kau, tapi apakah aja rezekiku lancar banget, jangan arai, itu istidraj dari Allah Subhanahu wa taala. Istidraj itu kita lanjuran dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lihati rezeki kita nih, lihati kesehatan kita banding lawan kualitas ibadah. Bila ibadah kita kurang, ilmu kita nih kurang, tapi rezeki mengalir aja terus deras, umur bertambah-tambah sehat, bisnis lancar, itu istidraj dari Allah Subhanahu wa taala. Waspada itu. Nah, waspada artinya orang yang dilanjur ini siksanya itu, nah itu ditumpuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu abjad kita jak ibarat itu menjadi bom waktu nang meledak pada masanya, dan inya menjadi orang nang paling rugi. Nauzubillahi min zalik. Maka terkadang, bahkan bukan terkadang, kebanyakannya nangaran istidraj ini kada merasa kita, kada merasa. Nah, kita merasa santai-santai aja, merasa nyaman-nyaman aja, asal rilek-rilek aja. Wasanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, dan kami lanjur ujar Allah mereka dari sekira-kira mereka kada sadar. Nah tadi, nah, artinya kita berusaha siang-siang malam-malam ini untuk memperbagus kualitas ibadah kita, memperbagus ilmu pengetahuan kita tadi. Nah hingga situlah. Nah jadi mudahan ada manfaat, mudahan senantiasa kita ditunjuk oleh Allah ke jalan yang lurus yang diridhai olehnya, amin ya rabbal alamin. Nah jadi ulun bahabar lawan pian sebertahan bahwa malam Ahad dihadap ini pengajian di Bahan itu diisi oleh Abah Guru di Barabai. Nah, jadi mun pian hendak tulak, alhamdulillah, mun kada jakanya tu tulak pang. Tadilah, nah, jadi malam Ahad dihadap. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.